Okay welcome everybody, מען האלט דא סימן רל ה, סעיף ב' אינדערמיטן, און לאמיר האפן היינט אז מען אנקומען היינט בעצם די עמוד היינט איז this one, די next עמוד איז א easier one, so לאמיר האפן היינט מען שוין מיט האלטן צוזאמען די עולם. די אונז האבן געהאלטן דא אינמיטן די סעיף, די מחבר גערעדט אזוי, א מענטש טאר נישט אנהייבן צו עסן פאר א האלבע שעה פאר מעריב, פאר קריאת שמע, דאס הייסט מען האט גערעדט פון מנחה שוין אמאל, דא רעדט מען פון קריאת שמע, און קריאת שמע איז מער חומר'דיג קען זיין אפילו, ווייל ס'איז א ווייל ס'איז א דאורייתא, און אויף דעם איז די דין אז אויב האסט אנגעהויבן צו עסן, דארפסטו מפסיק זיין אינדערמיטן צו לייענען קריאת שמע אן די ברכות, ווייל די אלע ברכות די אלע זאכן איז נאר דרבנן, דאס דאס קען מען דאס קען מען לאזן פאר שפעטער ווען דאס ענדיגן דיין סעודה, אבער די מעריב די קריאת שמע ביסטו מפסיק און דו דאווענסט און דו זאגסט עס גלייך. זאגט די הייליגע סעיף קטן כ' משנה ברורה, התחיל לאכול לאחר, ער האט אנגעהויבן צו עסן נאך ס'איז אנגעקומען די זמן, ס'הייסט אנגעהויבן איז נישט קיין גוטע זמן, אבער בתוך חצי שעה סמוך לצאת כוכבים נמי כאחר שהגיע זמן היא. יא, מפסיק, מיד, דכיון דקריאת שמע דאורייתא היא, והוא שהתחיל באיסור האט אנגעהויבן באיסור, ואם התחיל בהיתר האט אנגעהויבן פאר די האלבע שעה דהיינו פאר חצי שעה שסמוכה לצאת כוכבים, אפילו קריאת שמע אינו מפסיק, אויב האט אנגעהויבן בהיתר פאר א האלבע שעה פאר צאת כוכבים פאר נאכט, דארף ער נישט מפסיק זיין אפילו פאר שמע, כל שיש שעות לקרות לאחר גמר סעודתו, ער האט נאך צייט נאך זיין סעודה. ס'הייסט אויב וועט האבן א ריזיגע סעודה, און ס'וועט זיך שלעפן א גאנצע נאכט, וועט זיין אנדערש. בלא ברכותיה, ער זאגט עס אן די ברכות, משום די ברכות אינו אלא מדרבנן לא הוטרחו להשלים בשבילם, ער דארף עס נישט טון. אבל אין צריך, איז געשטאנען דא אין צריך צו דאווענען מוז ער נישט מפסיק זיין, אזוי זאגט די רמ"א סעיף קטן כ ג זאגט די משנה ברורה, כמו שכתב המחבר, אזוי ווי די מחבר זאגט שאינו מפסיק אלא לקרות קריאת שמע בלחוד, בלא ברכות בלא שמונה עשרה משום שהם רק מדרבנן והאי דהדר ושנאו רמ"א משום דרצה לסיים אבל, ס'הייסט די דין איז א פשוטע דין, ער וויל אויספירן די אבל, וואס שטייט די אבל? אבל אויב ער האט נאכנישט אנגעהויבן צו עסן, אפילו ער האט געוואשן זיין הענט, שטייט דא, דארף מען מפסיק זיין. אויף דעם זאגט די משנה ברורה, סימן רל ה סעיף קטן כ ד, אף על פי שנטל ידיו, היינו, אף שיש עוד שעות הרבה להתפלל, אפילו האט נאך א מחמירים ליה שיפסיק, אפילו האט נאך צייט דארף ער מפסיק זיין, ולא דומה להתחיל בסמוך למנחה, דאינו מפסיק בדיעבד אם נטל ידיו, כמבואר לעיל בסימן רל"ב, דבמנחה כיוון דזמנה מועט איז מירתת ולא אתי למפשע, ס'איז דא א סברא צו זאגן ווייל ס'איז דא ווייניגער צייט איז א מענטש מער כאילו אנגעצויגן אז ער זאל נישט מאכן זיין א פושע מה שאין כן בערבית דזמנה בדיעבד כל הלילה גזרינן דילמא אתי למפשע ויסמוך על אריכותה של לילה להכא כל זמן שלא התחיל באכילה עצמה מטריחין ליה להפסיק אף שנטל ידיו. וויבאלד מעריב איז דא א לענגערע זמן איז דא מענטשן וואס זאגט זיך okay איך האב א לאנגע צייט איך האב פארלאזן אויף די לאנגע צייט יא ממילא העט ער עס טאקע פארפאסן ממילא זאג איך ניין דו מוזט שוין מפסיק זיין ווייל דער מענטש רעדט זיך איין ער האט זמן ודווקא שלא בירך עדיין על נטילת ידיים ער האט געוואשן זיין הענט אבער ער האט נישט געוואשן ער האט נישט געזאגט די ברכה אבער ער האט געמאכט די ברכה על נטילת ידיים נכון שלא יפסיק איז ער נישט מפסיק פאר שמע, אלא יברך המוציא ויאכל כזית ויפסיק סעודתו. ואף שהתחיל לאכול אין צריך להפסיק, אפילו א פאל ווי איינער האט אנגעהויבן צו עסן דארף מען שוין נישט מפסיק זיין, און דא זאגסטו עס א כזית און נאכדעם זאג שמע, די סעקונדע ער הייבט שוין אן צו עסן האט ער שוין געגעסן, איז התחיל בהיתר די דין איז אז דארפסט נישט מפסיק זיין, אויף דעם ענטפערט די משנה ברורה שהנחה שלא התחיל לאכול רק בשביל שלא יהא הפסק בין נטילת ידיים להמוציא, בעצם האט ער אנגעהויבן באיסור, ער האט נישט געטארט עסן, די only reason פארוואס ער עסט איז ווייל מ'האט נישט קיין ברירה, ער האט שוין געמאכט א ברכה, איז דאס הייסט התחיל באיסור, ממילא שאינו נכון לכתחילה, ממילא אזא פאל דארף ער, קען ער נישט ווייטער עסן, אפילו ער מעג אנהייבן נאר אביסל, ואם איז געשטאנען דא ואם אין שעות להתפלל מפסיק, אויב איז נישטא קיין צייט צו דאווענען, דארף ער מפסיק זיין אפילו פאר דאווענען. רוצה לומר, בין שהוא עומד סמוך לעלות השחר, או אפילו עומד בתחילת הלילה רק שהסעודה תמשך, ס'קען זיין ער גייט פאר א חתונה, א מענטש האט א חתונה, מ'פאנגט יעצט אן זיך צו וואשן פאר די סעודה נאך די חופה, און ער ווייסט די סעודה גייט זיין זייער לאנגע סעודה, פאל ווי ס'ווערט צופרי צו whatever איז, איז די דין איז האט ער, דארף ער דאווענען פאר ער פאנגט אן די סעודה, אדער אויב האט מורא די סעודה זיך שלעפן ביז עלות השחר, כגון בסעודות גדולות ווי מוצאי קיץ שהלילות קצרות צריך להפסיק מיד ביציאת הכוכבים ואפילו התחיל בהיתר מבעוד יום נמי הדין כן. שוין, דאס איז סעיף ב', יעצט האלט מען לערנען סעיף ג', וואס האט מען לערנען סעיף ג'? ביז ווען מ'קען ליינען קריאת שמע גייט מען יעצט רעדן, וואס איז לכתחילה וואס איז בדיעבד. אין די גמרא איז דא אפאר שיטות, ס'איז דא אפאר שיטות ביז ווען מ'קען ליינען, און ס'איז דא רבי יהודה וואס יהודה האלט ביז חצות, ס'איז דא רבי שמעון גמליאל וואס שמעון גמליאל האלט מ'קען ליינען ביז עלות השחר, און ס'איז דא וואס האלטן אפשר אפילו ביז די נץ. איז מ'גייט אננעמען למעשה איז אז מ'קען, אז לכתחילה זאל מען דאווענען ביז ביז די חצות, הא? מעשה בניו. יא. די מיש מיש יא. הא? וועלכע? שוין אנגעקומען זאגסטו? אה. so אויב ס'איז וועט מען זעהן די דין וואס די דין איז דא, ביז ווען וואס איז לכתחילה און ביז ווען מ'קען דא ביז ווען מ'קען. שוין לכתחילה צריך לקרות קריאת שמע מיד בצאת כוכבים. דאס איז א דין וואס איז אביסל ס'איז א שטיקל חידוש פאר אסאך מענטשן, אז לכתחילה דארף א מענטש דאווענען אין אנפאנג נאכט, וזמנה עד חצי הלילה, ס'איז דא אסאך מאל מענטשן they have a set day, איך ווייס זיי עסן, זיי שלאפן, דעמאלטס איז די שיעור און דעמאלטס איז די נאכט, און דעמאלטס דאווענט מען מעריב, איז דא שטייט א דין אז מ'דארף דאווענען אייביג, לכתחילה זאל א מענטש דאווענען אנפאנג נאכט. הא? יא, קריאת שמע, ביסט גערעכט. קריאת שמע אין אנפאנג, יא? זמן עד עד חצי הלילה, די די ס'דארף זיין ביז ביינאכט. ואם עבר, אויב האט עובר געווען ואחר, וקרא עד שלא עלה עמוד השחר, יצא ידי חובתו. לאמיר זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה, מיד צאת כוכבים, די זריזים מקדימים למצוות. דאס איז בעצם א גרויסע חידוש, די סברה, ווייל די גאנצע זאך קומט פון א רבינו יונה, און די רבינו יונה אליינס זאגט א אנדערע סברה. בקיצור, ס'איז דא א טוט-זיך אויף דעם דא, עס איז דא עפעס א הסבר אין דעם, אבער we're gonna go ווייטער. די סברה וואס דער משנה ברורה האלט איז, אז ס'איז זריזים מקדימים למצוות אלס א לבוש, וואס זאגט ער די פשט? עד חצי הלילה, עד חצי הלילה, דאס איז די ריכטיגע זמן. פירוש, רבנן גדרי, שאסור להתאחר בקריאת שמע ביותר מחצות, אסור מער ווי חצות, שלא יבא לידי מכשול. דאס הייסט ס'איז א גדר, ואם מתאחר, מיקרי עובר על דברי חכמים, אויב א מענטש פארשלעפט מער פון חצות, הייסט ער א עובר על דברי חכמים, אבל עד חצות ליכא איסור אם מתאחר. ביז חצות איז נישטא קיין איסור, אלא שלא נקרא זריז. ס'הייסט נישט קיין זריז, ס'הייסט ער א זריז וואלט געדארפט טון ווי פריער. ואינו ביושב ואינו עוסק באכילה או במלאכות המטרדות, דאילו אוכל ועוסק במלאכה מטרדת, כהאי דסימן רל"ב סעיף ב', דמדינא אסור, דאמאלס איז שוין מדינא אסור, אויב ער טוט מלאכות וואס וועט זיך פארשלעפן, וואס מ'האט געזען ביי מנחה איז א פראבלעם, איז די זעלבע זאך ביי קריאת שמע, משהגיע זמן קריאת שמע איז אן אנדערע פראבלעם, ואם עבר ואיחר, א מענטש האט זיך פארשלעפט מער ווי חצות, דמן התורה לכולי עלמא זמנה כל הלילה, מן התורה א גאנצע נאכט, ובשבחו כל זמן שבני אדם שוכבים משמע, ממילא איז וואס? וואלט מען קען ווי לאנג מענטשן שלאפן, ווי שלאפן מענטשן ביז חצות, עד שלא עלה עמוד השחר, ומשום דמיירי בעבר, דהיינו בפשיעה, נקט עד שלא עלה. ווייל דו ביסט געווען א פשיעה איז די דין איז עד שלא עלה קענסטו. אבל בנאנס, אויב איינער איז א אונס אפילו אפילו אחר שעלה עמוד השחר רק שהיא קודם הנץ, נמי קורא ויוצא, כמו מוסיף בית. וואס הייסט א אונס? וואס הייסט א אונס? איינער וואס פארגעסט, אויב איינער, הא? אה, okay. וואס הייסט די נעקסטע סעיף? יא. אבער דא שטייט, דא שטייט שוין די דין, יא? אז וואס? אזוי זאגט די כלים, סעיף ד', וואס הייסט א אונס אבער? איינער זאגט איך האב פארגעסן, אדער איך האב א שוגג, דאס הייסט נישט קיין אונס. א אונס מיינט ער קען נישט. If there's any way וואס א מענטש קען זיך אפשטעלן, איז אויפן וועג אדער whatever, לכאורה האט ער א חיוב זיך אפצושטעלן פאר די עלות השחר זיכער. ווייל א אונס מיינט אונס, ער קען נישט. ממש ער קען נישט. די, דאכט זיך די ערוך השולחן שמועסט דאס אויס בפירוש, אז א איינער וואס זאגט כ'האב פארגעסן אדער כ'האב געהאט א שוגג דאס הייסט נישט קיין אונס. יעצט וואס איז די דין אז אונז ווייסן אסאך מענטשן וואס דאווענען נישט קריאת שמע גלייך, ס'איז דא אסאך תירוצים אויף דעם, איינע פון די תירוצים איז א מענטש וואס א מענטש וואס האט א שיעור let's say, א מענטש האט א שיעור און דאווענט און לערנט, די דין איז ער דארף נישט גלייך זאגן קריאת שמע, אדער א מענטש האט א מענטש איז עוסק אין גמילות חסדים, איינער איז א עוסק אין גמילות חסדים שטייט אויך אזוי, דאס איז די זאכן וואס הייסט די עיקר תירוצים, ס'איז דא א ערוך השולחן, דער ערוך השולחן האט א ריזיגע חידוש, ער האט א כאילו אזא תירוץ פאר די עולם, ער טענה'ט אז רוב ראשונים נעמען אן אז מ'דארף עס נישט טון פאר חצות, אבער מ'דארף געדענקען דאס איז א כנגד בעצם השולחן ערוך, ס'איז א לימוד זכות אז דא רוב ראשונים וואס האלטן נישט אזוי. אבער שולחן ערוך איז אז דארף לכתחילה דארף מען טון, אויב מען קען, דארף מען עס טון גלייך, און מען דארף עס, און אפילו א מענטש פארשלעפט זיך, זאל ער עס טון ביז חצי הלילה. כ'האב געזען אז דא וואס האלטן אז אויב א מענטש, אזוי ברענגט די בית די בארעם פון די חיי אדם דא אזא פירוש בית ברוך, ער זאגט אויב א מענטש וועט קענען בעסער שפעטער אינזין האבן, let's say א מענטש איז יעצט אונטערוועגנס, א מענטש איז I don't know, אדער א מנין וואס פליעט שנעל whatever, און ער וויל יעצט דאווענען מיט רואיגער מיט א בעסערע whatever ס'וועט זיין פאר אים בעסער, אדער ער וועט קענען עסן let's say, ער וועט עסן ממילא וועט ער זיין רואיגער ער וועט קענען טראכטן, whatever זיין זאך איז, אזא מין סברה וועט קענען בעסער דאווענען, דאס איז גענוג צו זאגן אז ער קען דאווענען שפעטער. שוין. ס'איז דא א חידוש, ס'דא א ביאור הלכה וואס וויל טענה'ן אז א מענטש וויל זאגן א שיעור ברבים, קען זיין מ'קען ווארטן אפילו נאך חצות. so let's say someone goes to the דרשי thing and they זאגן לאנגע דרשות, און וועגן דעם וועט ער פארפאסן אז מ'וועט דאווענען מעריב let's say נאך חצות, אפשר איז דא א שטיקל תירוץ. שוין. אבער דער וואס לערנט נישט לכאורה דארף עס טון פארדעם, יא? the right thing. ד. הקורא קריאת שמע של ערבית אחר עלות עמוד השחר, איינער וואס דאווענט מעריב קריאת שמע נאך די עמוד השחר, קודם הנץ החמה, פירוש יציאת החמה מענין הניצי הרמונות מיינט כאילו עס שפראצט ארויס, איז לא יצא ידי חובתו, אלא אם כן היה אנוס, נאר געווען א אונס, כגון, שיכור, או חולה כיוצא, דווקא אויב איינער איז געווען א שיכור, חולה כיוצא בהם. ווען מישהו גייט מסביר זיין אז שיכור מיינט נישט דווקא איינער וואס איז געשלאפן, איינער געטרינקען אפאר מינוט פאר עלות השחר, that's already too late, איינער געטרינקען אנפאנג נאכט, און ער האט געמיינט אז עס וועט שוין זיין, עס וועט שוין ווערן בעסער, זיין שיכור וועט שוין אוועקגיין, און עס האט זיך פארשלעפט. ואנוס שקרא אז לא יאמר השכיבני, א אונס, איינער איז געווען א אונס און ער האט געזאגט דעמאלטס קריאת שמע זאל נישט, און ער זאגט עס מיט די ברכות, זאל נישט זאגן השכיבני, כיוון דעלה עמוד השחר, אינו זמן שכיבה, השכיבנו מיינט כאילו מען גייט יעצט שלאפן. אבל שאר ברכות, דהיינו שתיים שלפני קריאת שמע, ברכת אמת ואמונה, אז השכיבנו אומר, ועיין לעיל סימן נ ח, סעיף ה, זאג על משנה ברורה סעיף קטן ל, לא יצא, געשטאנען איינער וואס ליינט נאך די עמוד השחר, לא יצא, דארף מן התורה קרינא בשפך הוא עד הנץ משום דאיכא עדיין מקצת אנשים דגני בההיא שעת, ס'דא מענטשן וואס שלאפן נאך, ס'דא אביסל מענטשן וואס שלאפן נאך, דעמאלטס זעט זיך אויס אין די זמן איז נאך די עולם. ווער שלאפט אזוי שפעט? וואס געשעהן די מענטשן וואס טוהן פארקערט, וואס ארבעטן ביינאכט און גייען שלאפן אינדערפרי? אונז רעדן נישט פון די מין מענטשן. יא. ס'איז אמאל אויך געווען ווייניג מענטשן, ס'איז געווען מענטשן אבער געווען ווייניג. ס'איז געווען שומרים מיט זאכן מסתמא גלייב איך. מכל מקום, היכא דלא איתנס ביטלו חכמים ממנו מצוות קריאת שמע, על שאחר כל כך, ואינו יוצא ידי חובתו שוב בקריאתה. כגון שיכור, א שיכור הייסט אונס אפילו נשתכר לאחר שהגיע זמן קריאת שמע, אפילו ער איז געווארן שיכור ביי א חתונה נאך צאת, נאכן נאכט, דהיינו צאת כוכבים ואילך, נמי אינו בכלל מזיד, דקסבר דעדיין יש שעות שמתוך כך יפיג יינו, ער האט געמיינט אז ביז ס'איז גענוג לאנג אז ס'וועט ווערן אויס שיכור ס'וועט אוועק גיין, אבל משנשתכר זמן מועט קודם עלות השחר גלייך פאר די עלות דעמאלס שיקערט ער זיך אן, שאי אפשר בשעה קטנה כזו להפיג שכרותו, לא הוי אונס ולא יצא ידי חובתו, ס'הייסט נישט קיין אונס, ס'הייסט א מזיד, וואס ווערסטו שיכור אזוי שפעט? לא יאמר השכיבני. אז איינער וואס זאגט עס יא נאך די עלות ביז פאר די נץ זאגט ער נישט קיין השכיבני, איז ביי א פוסק אפילו אם ירצה לדלג תיבת השכיבני, דו זאגסט מיך די ווערטער השכיבני שטימט נישט ווייל קיין מען לייגט זיך נישט דעמאלטס, וויל ער אנהייבן פון שפעטער, וויל אנהייבן פון להתחיל מן ותקננו בעצה, ער וויל האבן ער וויל בעטן דעם אייבערשטן פאר א עצה טובה, איז נמי אינו נכון ער קען נישט מען קען נישט צושניידן דעם ברכה. אינו זמן שכיבה. איז אז נאכן עלות איז נישט קיין זמן שכיבה, רצה לומר, אין זמן שבני אדם הולכים לשכב שיהיה שייך לומר על זה השכיבני, אבל מכל מקום מקרה זמן שכיבה לענין מצות עשה דקריאת שמע, דכתיב ביה בשכבך, דהכוונה כל זמן שבני אדם שוכבין ועדיין יש מקצת בני אדם שוכבין. בשכבך הייסט עס כדי צו לייגן קריאת שמע ווייל שכבך מיינט שלאפן, השכיבני מיינט זיך לייגן שלאפן, לייגן שלאפן איז שוין נישט, חוץ maybe אפיר בחורים אין די מיר, I don't know, שוין, עד השכיבני אומר. ולא יאמר ברוך השם לעולם, וגם שמונה עשרה לא יתפלל, מען זאל נישט דאווענען שמונה עשרה, מען קען נישט ליינען דאווענען מעריב, קריאת שמע קענסטו, תפילת ערבית נקרא רק בשביל לילה, וכיוון שעלה עמוד השחר, יומי לכל דבר, thank you so much, and we're getting ready for the שבת שוין, שמעקט שוין שבת.